Gua Acep dan ini adek gua Ucep. Ini kisah kita semua. Kenapa gua namanya Acep dan adek gua Ucep? Ya karena gua adek abang. Kenapa kagak kembar? Karena lahirnya gua masih Ucep, beda tahun, beda bulan, beda tanggal, dan beda hari. Jadinya gua sama Ucep kagak kembar. Gua lahirnya sama gua lagi berantem sama tetangga, pada main ocehan, marahaya. Ya udah, marahaya gua jadinya. Dan gua Ucep, kata emak gua lahirnya emak gua lagi yayasan. Terus emak gua ditagih bayar. Emak gua mundar-mandir nyari pinjaman ke sono ke sini. Melas-melas mukanya biar dipinjemin. Jadinya begini, melas ayo gua. Cep, tadi lu sekolah perebutan bangku kagak? Iya Bang Acep, tadi Ucep perebutan bangku. Terus lu dapetnya depan apa belakang? Depan dong. Kali dapetnya belakang. Kagak lah Bang Acep, yang duduk di belakang adalah orang yang paling pemales. Itu tahu. Bang Acep tadi sekolah perebutan bangku juga. Kagak lah, masa iya udah SMA gua perebutan bangku. Malu gua sama bulu kaki, tolol jasa. Lah iya ya. Terus lu udah dapet teman baru? Udah Bang Acep. Baik apa galak Cep? Baik jasa Bang Acep. Namanya siapa Cep? Bisma, dipanggilnya Topan. Dia dari SD Salembaran 1. Satu kampung berarti. Terus kita satu kelas juga sama si Mari. Dia mah orangnya badung Bang Acep. Kalau ada yang ngagalakin lu bilang gua Cep. Iya Bang Acep. Cep. Topan, Bang Acep kenalin nih Topan. Oh ini si Topan. Pan kenalin nih Bang Acep, abangnya Ucep. Topan. Acep. Oh ini abang Ucep yang marah ya. Gua Topan, gua cewek kentalnya si Ucep. Pas kenal dia waktu masuk SMP, perebutan bangku. Dan gak taunya, gua satu kampung sama dia. Dan akhirnya sampai sekarang gua mainnya sama dia mulu, udah kayak biji kelewat. Siapa yang marah ayah? Bang Acep. Kata siapa? Tuh kata si Ucep. Ucep! Ucep, jangan lari! Wah, Ucep! Pelan-pelan, Bang. Pelan-pelan. Mana Bang, beda kita mau pulang. Dikejarin loh. Iya, mulai dikepung Bang Acep. Lari lah. Ucep! Jangan lari lo, Ucep! Bang, mana Bang? Beda kita mau pulang. Cih. Tuh udah, dikasih. Wah, Ucep. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Sil jasa, gua sekolah dapat tempat duduknya paling belakang. Si Ucep no gara-garanya apa gak. Cariin sekolah gua tangisin. Begini nih, lemburai gue ini sekolah. Dang, tadi gue sekolah diomelin aja sama guru. Penomelin dok? Iya, habisnya tadi gue berak di sekolah WC-nya kagak gue guyur. Atuh lo tolol amat, berak di WC kagak disirem. Atuh gimana, guanya lupa. Gua Mindo, ketua dari geng Ladek. Punya anak buah kagak kupu jasa. Si Panjang, kalau gue pintain duit, ada ya alasannya. Kagak punya duit lah, apalah, itulah. Sekalinya ada, buat cocoran dia doang. Ada si Mari. Barahan orangnya mah. Cuman kalau disuruhnya doang merjaya sepanjang jalan. Tadi gua sekolah iya, diketawain aja, Dok. Gua si Panjang, anak buahnya si Mindo. Gua dibandingkan si Mari, gua doang yang rajin absen. Atau gimana kagak mau rajin? Si Mindo kagak sekolah, gua juga kagak sekolah. Susahnya dia, susahnya gua juga. Senangnya dia, senangnya gua juga. Cuma ada cumanya nih. Kebanyakan susahnya dibandingkan senangnya. Bener ketawain aja, Jang. Iya, setiap gua masuk sekolah ya, pala gua kebentok mulu. Ah, janganan lu panjang jasa jadi orang. Makanya, Jang, kalau lu masuk kelas, lu nunduk, nunduk lu. Semari Nondo. Kenapa lu dia marah ya? Bareng. Lu kenapa Rih marah ya? No, si Ucep gara-garanya gua duduk paling belakang. Itu jangan tahun kecil lu duduk paling belakang. Riri, begitu aja kalah. Ji, atuh gua didoain Mindo, gimana kagak mau kalah? Gue si Mari dari SMP paling demen ngeledekin si Ucep, cuma paling kagak demennya berbilang mulu ke abangnya, atuh gue takut. Dan gue juga berbilang ke si Mindo, cuma gue juga gede sama si Mindo. Di antara gue masih panjang, gue mulu yang suruh-suruh sama si Mindo, kagak mau dia yang ngebelain gue. Ya udah terpaksa gue mau ayah disuruh-suruh, bansur dah gue. Besok-besok mah bilang gua kalau ada ngitin lu. Iya, tuh dia hanya aja gua didoain. Aduh, aduh. Sil jasa minta tabrak aja. Atuh jangan mainnya di pinggir jalan ayo. Udah lu yang salahnya nyalain gua. Gua bagel lu. Apaan lu Rih? Main bagel-bagel ayo. Tundo, dia yang ngebelain si Ucep mulu. Oh, jadi lu yang ngituin si Mari aja. Apaan lu? Gua ngituin lu kagak. Iya Tundo, dia orangnya. Cih, si Mari sial jasa. Do. Mendingan lu palakin aja, Do. Ji, main pala-palakin aja nah orang. Mumpung lu lagi marahin dia. Ntar juga dia takut sama lu. Iya. Kan ngasih duit tuh kan dia. Iya juga ya, Jang ya. Ya udah lu kagak salah, yang salah masih Mari. Ji, perlu gue yang salah, Do. Diem. Ya udah lu gue belain. Lu nyari duit kagak? Ji, main palak-palak aja. Kagak punya duit gua, lagi kosong melompong. Mana coba gue periksain. Nggak ada, Do. Ji, mari. Nggak ada. Mana? Bagi. Awalnya gua kagak kenal sama golongan si Mindo, si Panjang, si Mari. Cuma pas gua lihat adek gua lagi dipalak sama dia. Dari situlah gua mulai kenal sama dia. Makanya gua kagak pernah akur sama dia. Itu gimana? Aduh gua dipalakin aja sama dia. Lah kagak seneng gua. Lu siapa? Gua Acep. Nih abangnya si Ucep. Oh, jadi ini adek lu. Iya, ini adek gua. Mau apa lu? Bilangin tuh adek lu, jangan ngituin si Mari mulu. Ji, ngituin si Mari enggak. Bohong aja lu, Cep. Adek gua bandel juga kagak. Emang si Mari seujon ayo. Emang masalahnya apa, Cep? Tadi Ucep sama Topan lari, nabrak si Mari. Kita dipalak Bang Acep sama nih orang. Oh, jadi lu malak adek gua. Gua malak juga kagak. Bener, Cep, lu kagak dipalak. Ji bohong Bang Acep, dia malak Ucep sama Topan. Waduh, sial jasa lu. Gua jangan lu. Chan. Dang. Tadi gua sekolah diomelin aja sama guru. Penomelin, Dok. Iya, habisnya gua sekolah di WC kagak guyur. Action. Dang. Tadi gua sekolah diomelin aja sama guru. Penomelin, Dok. Iya, gua habis sekolah berak aja di berak aja. Action. Dang. Tadi gua sekolah. Action. Pendi ketawain aja, Jang. Iya, setiap gua masuk kelas saya, Dok. Lu apa? Action. Pendi ketawain aja, Jang. Iya, setiap gua masuk. Action. Begini nih gua sekolah. Tadinya Action. Begini nih gua sekolahnya jadi lembu ya. Begini nih gua. Action. Dok. Ih, tolol. Action. Dok. Mendingan dulu. Bating, ya Allah. Action. Mumpung lu lagi marahin dia. Ntar juga dia takut sama lu. Waduh, susah. Action. Yo. Yo. 2 action. Ini buku gue pegangin aja. Iya.